sẹp tập cọt bòi đai hào nhung cả cật tập bên đấy bàn mùi tập pin nhẹ bóng khơi lại cả đôi đôi mà nữ dương mùi tập chắc là bóng được tròn bông mà nữ dài tròn bông mùi tập cọt nghiệm mờ mặt hăng tạo nguyên phát hiện bên đấy ở đâu mặt tất đấy bảo nhung có slap xong group nâng chìm ép xuống đào cột mái bóng ổn lục dây lục tá nâng prey mật đại cầm tam nâng mong đọt đài đại miền lục nhật bản xem chung nô nhưng nhau bị giá tôi ban vơ trở lòng một chuột cục mai bồng ổn lục ta lục giấy xa chỉ mấy nia sắp đàn này không đây bà từ nhà tiền giá lý thà lấy chụp khai khám áo như này lên khai thì bồng lên khai so mấy bà vì tôi dịch nhau mà lấy trong khai như dục làm ở kênh đôi ọt xây lũa nè mua là hẹn đây đây bồng rong mới chết là vơ vô năng rương khám áo tiền lấy chập đàm khai đại hài chắc nữa nông sắp đà đấy dương miền ở nhiều kia để dùng mùi rút đây là quạt chuột nơi đường ra to lắm nè cả nhà bị giá và cứ cả nhà lin còn tai môn đang dương tới chuột cho mùi nên cả nhà lin đang bây dương đang nơi đường ra nút giằng ná dương chuột cho mùi nên mà chắc ô vật thom cam bị thi còn tích dần từ khai thom chiết bắt tông muôn bây hai cái hot đó làm bơm chân làm buồn vừa ai sọc thiệp là ó không anh chương quay bị thom chiết tay còn mang phliem bắt đầu cây hạ than phliem không hôn si khay khay anh cái tay hạ tròn ạ trop chắc ba khai cùng rong thì bay tì buồn thật không đồng bằng sẽ cách bị sạch than su piêng có sao nâng cho rong không tay sẽ cho chăm diêm cả căng trop rong trên miền lục thì hạ chi vào cắn nâng tay làm hai cái chọn bọn sầm mọt bọn muốn trăng tại bang rồi đó là lục nên đang khai thì chi mà chả cần sợ đây nằm tẹt phliem phliem bọn rong luộc sọt mùi rồi phê rồi đòi khăng yên ca bạn Busbio, ai cái tên là sao sầm rock nâng sọc của phép đang từ tour bang này đại dạng trang từ tour score của nó phép là ở đặt kế nơi cho bọn nâng chưa chạy tới sợ tray rock liên nẹt trong vinh bị phục lộ បាទលោកសុខអរសេរីសុខបងប្របងស្រីតំពេងបាទសុខសบายទេលិនខ្ញុំសុខសบายធម្មតាបាទសូមឲ្យបងអូនស្រីនឹងជួយណែនាំខ្លួនទៅកាន់ទស្សនិកជនក៏ដូចជាពុកម៉ែបងប្អូននៅយុលោកតាដែលកំពុងតែតាមដានទស្សនានៅកម្មវិធីនេះបន្តិចទៅថាតើបច្ចុប្បន្ននេះបងស្រីរស់នៅដល់ណាដែរ នេះខ្ញុំជួលលិនសុខខេកនេះខ្ញុំស្នាក់នៅភ្នំពេញតបាទប៉ុន្តែពីមុនខ្ញុំនៅភ្នំបាត់នៅក្នុងរាត្រីនេះផងដែរបានឮមកថាប្អូនស្រីមានរឿងចង់មកបកស្រាយក្នុងកម្មវិធីរាត្រីរន្ធត់នេះតើប្អូនបានជួបផ្ទាល់ខ្លួនឯងឬក៏ប្អូនបានឮដំណើរពីគេមកតតគ្នាដែរ នេះខ្ញុំជួបផ្ទាល់បងប្អូនជួបនៅតាមបណ្ដាខេត្តឬក៏ជួបនៅពេលដែលប្អូនស្រីមកស្នាក់នៅទីក្រុងភ្នំពេញ នេះខ្ញុំជួបនៅបណ្ដាខេត្តតបនៅខេត្តเนาะនៅភ្នំបាសិទ្ធភ្នំបាសិទ្ធចាំចាំបាទអញ្ចឹងចង់ឲ្យប្អូនស្រីធ្វើការចែករំលែកនៅរឿងរ៉ាវដែលប្អូនជួបហ្នឹងទៅកាន់ទស្សនិកជនឲ្យបានស្ដាប់នឹងទស្សនាផងសូមជឿយីតើរឿងដែលខ្ញុំជួបហ្នឹងគឺវាមានច្រើនអញ្ចឹងហ៎បងមានច្រើនតែថ្ងៃនេះខ្ញុំមកបកស្រាយរឿងហ្នឹងវាលក្ខណៈថាវារឿងវែងជាងគេអញ្ចឹងណាបាទតំបងឡើយ ខ្ញុំមកបរៀនវិញប្រហែលជាម៉ោង7បាទម៉ោង7ខ្ញុំផ្លាក់អីហើយប្រហែលជាម៉ោង7កន្លះខែរះរៀងព្រឹកព្រឹងអញ្ចឹងហ៎បងប៉លកន្លះយប់ណាចាបងខែរះរៀងព្រឹកព្រឹងខ្ញុំក៏ទៅមួយទឹកតែម្នាក់ឯងហ្នឹងរួចអីគេអត់ទៅមួយជាមួយបានជាគេមួយអស់អញ្ចឹងហ៎បងទឹកងូតទឹកហ្នឹងនៅទន្លេឬក៏តាមស្រះជិតផ្ទះបងស្រះហ្នឹងធំបាទតំបងឡាយស្រះហ្នឹងគេថាមានមនុស្សអីស្លាប់នៅហ្នឹងអញ្ចឹងហ៎បង មានច្រើនហើយគេថាស្រះហ្នឹងក៏ជាជើងកប់ក្នុងដែរអឺអញ្ចឹងដឹងថាពីចម្ងាយផ្ទះរបស់បងអូនស្រីរហូតទៅដល់កំពង់ទឹកហ្នឹងមានចម្ងាយប្រហែលដែរអូយីតើអត់ចិត្តឬក៏អត់ឆ្ងាយមកល្មមមកអឺហើយនៅតំបន់ផ្ទះហ្នឹងគឺមានសក្តិប្រៃភ្នំហើយប្រៃលក្ខណៈជាប្រៃហើយផ្ទះឃ្លាតគ្នាឆ្ងាយអញ្ចឹងណាហើយផ្ទះហ្នឹងឆ្ងាយពីគេទៅឆ្ងាយពីគេទៀតបាទហើយមានប្រៃមានអីអញ្ចឹងហ៎បង ในจิตจิตนั้นมีพโนพโนมีไอ้เกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับโบจีได้ตัวเจ้าอัดมีแต่บองตายเออเมื่อดังแต่จมวิ่งนั้นคือพอเป็นกระไดอัดมันตัวบองมันดาวตัวมุดตักกันกระตรอไอ้น้ำตาลไอ้เจ้ามาของปัลปัลกะละคายเดียมพลื้อเปลืองเปลืองย่อมไปนักอัดมีถึงสับไอ้เผลอคือตัวมุดตักแหลกหนักเตะคายพลื้อไอ้เจ้ามันจึงเตะตัวมุดอังกัดอังกัดเนี่ยไอ้จึงก็มีนขี้ไอ้จึงตึ๊ ហើយមានទៅមួយទឹកម្នាក់ឯងចេញវាហ៊ានផ្លាស់កៅផ្លាស់អីហើយចាប់តាដាដាក៏ឃើញមនុស្សដឹងអីដឹងហ៎
riêng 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 chẳng ấy sạ vàng của bông tạc đua tạc ngôi chứ đây là cái bông tạc nào năng ở bông hay cái lại năng miên thơm mỏ đà xem rạp dương quay được cái bông tạc đua tạc mùi chẳng ấy bà hay ở còn nhóm cái thà ở và hai chia nơi nắng được chia miên nè mà được xây dạ vàng chẳng ấy được không phong nắng á đó về cất mà tốt quá tỷ lệ mục trò mới tận đấy hết cái cất thà ở và hai chia nè thôi chạm cho ca nắng á quạt đây mình ta quạt mình nhẹ nên nắng sợ vàng thấy có cất thấy nghĩa từ mớ sẽ ta quạt bòi đai hài và đai hái nhưng cái cất tập anh ban mùi tập pin nhẹ mong mùi tập này anh chẳng á cất hái có cất mà sâu tiết sẽ ta đa từ một chấn sẽ ta bòi đai hài dương thấy sẽ ta nghĩa máu cứ ăn miên ôn về đẹp ôn hơn mà nhẹ xây đang quạt bắt đai hài có ôn chầm ngày mà chưa rừng chứ ngay đại bồng mình chứ ngay mình chật mà là mồm bởi đây mà đó nhưng có kịch theo bàn mình tập bình nhẹ chẳng là đọc bê nhưng kịch mà tốt sẽ đập tay nghiện từ mớ lên quật bọ nghiện mộc máu á tặng đáy cứ ẩn miên khuôn miên ta sợ thật lẹ mò đò lơ thơ mò chẳng là tay đang tặng mộc nâng sửa lắng mò dường sửa lắng mò chom lại cái này ẩn đăng mà chê chẳng bàn này thà nập bê đẹp ôn sấy khơi kì cao ý nâng cứ ở bán khơi rụng riêng đấy đại sao đại sọ nó bị bằng bị khẳng khảo khơi đại sọ đấy sọ hay ở pe từ bốn khơi lại cái đôi đôi mình được dương ngụy tập chắc là bông bà là ngày đó pe nhưng sẽ đặt tới ba rôm ba mền tém lại cái nãy tha pe dương đào tới lưng xẹp ta quật bọ đầy lượng tịt pe nó cứ nghiện máu tặng đầy quật bọ trong tay khluôn ăn miên này hay đầy mà chỉ hiếm tiết còn miên này miên tại đầy một khang miên tại đầy một khang hay khluôn ăn miên sọ quật về thề nửa lơ à thơ mỏ đà nữa á thơ mỏ đà nó chia cặp bông tất kẻ xa từ mũi đáy nó nhóm có xa từ mũi cái lại nó đai chân ca chốc chân ca có đuốc ta lấy dân tức sẽ đạp ta khởi chân nhóm có rực tức thì lại bao mùi ta đo te nhóm lòng hơi lòng nhô ai chứ thì lại bao y mình thì lại bao y ở bà đạp đuốc tất ngu chỗ bỏ bỏ bao y đuốc tất năng á chà bỏ bà cái lại khá kì hai tờ đuốc tất cái lại khá kì hai thạp bao y đuốc tất bà tỏ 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 sạp tạ đa tiếng nó nhung có không khui khai chạy chấn bởi này khai mình phải chịu chịu sai tại nhung lại cần lại ở sơ khai chạy chấn sạp tạ phải chịu mong vậy mong buồn mình nè mong mong buồn buồn cái lại nó mình nè từ mũi tật tay cái tay giúp bằng dây từ đài ngay từ mũi vậy cái từ mũi tật nó sạp tạ cái mau với cục cái hơi tơ ao chứ bạn này thà dục nó cứ chờ ngay xe hỏi nhé à thấy ngay từ mũi ngay từ mũi mong mong bơ mong bơ cái lát hay nâng môi tiết mau vẫy từ buồn buồn cái lại xong xong mọi con sợi bị chạ thôi cào gì tích pe đẹp con sợi rốt nâng con sợi nghiện mơ cào đấy được gọi cứ ăn nghiện mơ cào gì bọn ăn nghiện từ mòn rồi đăng cho ba máu tha cứ chịu ạ mà nục ạ mà nục nhé còn ăn miên hao chia sầm lên gì không miên đấy bọn ăn ăn lưỡi sầm lấy nhỉ cứ lại cái nạ tha mặt đó bọn đây hai như thòng mặt đa chứ nhá đây quất đạn trần đạn trần bọn đây hai thòng đây và pe dương nghiệm mơ mà đón tiết sạp ta lên quật nghiệm máu tạo ăn miên khuôn ấy đọc ớt pe bơ mân vỡ miên lại cái nạn được tròn bông mà được giải tròn bông ấy tạc ở bóng và pe hái nhóm cò quật nghiệm mơ mà thằng tạo ăn miên play miên ấy đọc ớt hãy khuôn cận miên này như pe đại mơ nâng mơ pe đại sầm lăng pe đại nghiệm bài mơ mà ôn sợi nâng miên chuẩn đoạt nạc lát đại ôn sợi mơ khơi ra bị sọ hơi nặng đầy một hàng để tư miền thầm có hay đang đai mặt hàng hay hay luôn hàng cám cứ luôn cứ ăn miền đặc ăn bông luôn cứ ăn miền đặc ăn đỏ bê nhom nghiệm nhom khơi chăng nhom cờ rồi rất thề bao mùi bao sầm đạp đôi tắc nứng nhom từ đa tê nhom không phui lòng lại cái nạn mà nhòa mà bê khơi nứng á hay đỏ bê chăng hay bà chia mong muốn mong vậy muốn kê để từ một tắc nứng có căn tơ lao chăng kê cái xôi nhom tai tham mà chụp tơ là đằng ấy chăng á nhom thè nhom bật ấy đi để tay cật thè tơ lý ôn ở bàn chơi phép kê tết hàng ôn bàn khơi ấy nhom ắt phép kê bằng hay đỏ bê sai lắm mà nhom phép mài thè nhom khơi ấy chăng á quật cật thè quật cật chơi ư a tam nhom từ thì tới chập pì ngay nâng máu lòng bàn chia ở đâu mà tết ấy ôn nhom có slap ấy chăng ôn sợi bằng cát á ôn pro bằng cát bông hay có bắt tòa bị bà ôn nhóm sạp chân tới chơi tạm miền rương tràn cát lăng mà lơi nhóm chân à bộ đâu chìa miền mà nữ mà chẳng do hay cho nó sửa bẩn lại cái nạn nhưng vô sạp khơi chẳng
kê trong do dân từ nơi cho mùi mà ai từ nơi hay ai từ tam kê từ nơi trên nè ra kê ai nên nắng trắng á khơi nhá khơi nắng về dột sọc đó khơi nắng ai đôi chỉ khơi không dột sọc bỏng tại ai chìa đôi ca bật dần rồi à bên nắng nhầm đèn rắn nơi cho mùi kia buồn nè mái nắng bong sấy giống nắng bong thay nhôm cò Strike house strike lại cái nè mình được thọc tại háo mà bong Strike ắt lười đỏ pe mắt tu bong sấy nhôm quạt nè này quạt tẹt lẹ quẹt chào à quẹt quạt có bông phơi ấy nó quạt khơi đằng cơ chơi nhôm cứ sầm lấy nhôm cứ đằng tạt chui tay lười tạt tịch kì tay chơi nhôm cứ đằng thẹt tay thẹt ắt khang mà này bong nhôm quạt tẹt lẹ quẹt cháo còn mà đà mái ấy nó quạt mà rụt một bông thái mà rụt mà đà dương tiên dương ở ngập cho chẳng á hay còn có viên co chân từ ở đó pe và tòa pe mà ngày tiệt máu có miền nẹt cho chẳng á miền nẹt cho tại và tòa pe cho nó nhung cọ đằng ấy tập cho ban đây tham miền hạ mà nấu nước cho ôn sợi miền nẹt cho chả bà pe và tái pe quạt cho nó nhung cọ đằng tập quan giấy anh mùi cứ ra như thế dương mặt đằng thế nhưng mặt đằng thế ta thưa mong vừa mất bàn ôn dạy đằng thà ạ mà nông nông châu ổn đầu bóng lái nhung có đề hay xếp tâm miên ở lại cái nè mà nó cứ mai mùi quạt trâu mà quạt mà cro bị lơ dơ ấy ta lại cái nè mà nó nâng có bao thông hay luôn quạt cả thông này mau lại cái nè mau bị lơ dơ hay còn hay đập pe sạp pe nó ngâm mẹ lắm thà à pe môn châu nó nhung mẹ lắm ha đằng ta kê ra châu nhung mà hay nhung co giấy cọt cả đây rồi ấy mà nướng nướng thồng đằng ta pe châu tới nhung sờ lấp mình sờ lấp ấy lại cái này mình cài ca ấy tiết nhung cọt đằng này tại đó pe kê chanh bắt tới cứ nhung sờ lấp nè cứ sai nhung thay nhung sờ lấp trắng á và tòa pe sờ lấp ấy mai có quật sốt ở thuốc sốt ấy chăng lại cái nạn ta đôi cha cha phải đám quận miền của nó khá khá hay chăng ấy về đây chăng xong mọi ôn sôi được giảm tịch đấy là về để hạ mà nuôi châu nó ta hạ mà nuôi nó miền bằng chia từ lơ riêng cai bọc ô nó đôi chỉ ca này dây đây rồi còn miền sự ca mà phiệp ấy phai để ca nhẹ đọt tay đấy rồi còn giảm bệnh này nhẹ tay nhung có tha quạt miền con giấy ấy chớ nè một cua xa nhung mà nhẹ tay chà và tay nhung mặt đằng tại ôn sôi đặt đằng thì đặt đằng luôn bị và tòa bị tranh tới nhung còn sờ lọp quạt bạc quạt bạc dương cơ thà vậy ấy là cái tôi nhôm ắt đằng tiếc đấy nhôm nè pe nè pe để ôn đằng thà miền ạ mà nơi châu nắng cứ ôn đằng tam là dạ sạch nhiệt prap rồi có ôn đằng khuôn này nhôm đằng tập pe kê điệp châu bộ đằng tập pe kê đằng tập pe kê điệp châu và tòa pin nâng máu ở nè tia quạt prap thà đỏ pe kê châu hay cứ nhôm sờ lọp là mỗi nhôm ở những sao ấy đài trắng là bóng sao nhá và đằng bên tam chùm nứa thì thà nè sao ấy nó cứ là xa khang phụ ạ mà nữ nó mà xa châu sân thật châu lại chẳng hết là nâng tam chung đưa đẹp trong thọ bàn lưu màu chẳng ôn sẽ mình ấy to thiệt ít và to bình nâng máu và to bình ngay nâng lọc bàn chỉ dụ khai đấy nâng bọn bài chìa bây tập bây khai tiết có mình nhóm của dô sọc khơi mà nữ ạ mà nữ tiết á quật ở riêng thông nó đá không máu quật mà tiền dương do tớ quật tiền đáy chặt đáy dương tiếng không dô sọc nhóm có lờ hay đỏ pe lại cái nạn tham mà sụt túc còn miên quần lứ đã che máu miên lơ quả sò hay khơi quạt đào máu á tay mình đang tập quạt phơi vậy thợ thợ ấy tiếc nhầm quạt đằng này đang tập quạt pra ấy sập tại mình nuôi đã không máu nó cực bạch hay quạt còn dễ tha quạt trăng sông ấy bị dương tịch tuổi chắc nhưng có prom có tha bờ trăng luôn nơi sấp quạt sông tờ muối bài một mặt đẹp dường một trăm đẹp dường trắng á hay rồi thằng rồi thằng ngày sau cứ quạt áo dương ở thùng ở bờ tờ phải cứ nhom toàn mình cứ xong đi khang chả bằng bắt đầu pin đăng máu có trong ấy ôn bật chạy tích hà sầm rạp sầm rạp ca son để than bọc ôn vinh nông ca dù sọc nắng hết nè mình nuốt máu hay nâng quần lư bò sò bàn đây là mình nuốt máu nữa quạt miền bồng non tiền ồn tới hay bình lư so nó mọi chui cầm chặt nơi à mà nụ khăm ai nó ở rồi sạp bạc tới ta ca son thịt than bỏ ồn ồn vô rằng mình hay chúng tôi ca gì sao tam ca sân than bỏ những cư ở mà nụ bỏ so để miền phương bị cỏ những phương bị cỏ những so lại cái nè mình khang mà nít
nhưng sân tha na quật chia mà chặt tận chặt đây là thay xa nơi phần mà sân đang tồn mà bỏ bạn chặt tăng pe đang chặt sầm rạp khăm ai bình mà nụ khăm ai nước tai quật miền cô cũng mong rằng quật cứ chỉ ở nhung cất tha quật chỉ ăn mà nụ hay quật có trong tiền do nhung tư chẳng là bỏ quật trong do dương cái này chừng mùi nữa chả bỏ bạn chẳng còn xem miền ấy to thì thế chặt bị pe đang mỏ lòng bạn bay ngay tiền nhung thơ tốt thơ ấy đã bay một màu mà đó tiền nhung tam thỏm đa hay ngày sớ cứ mẹ tiền ở nhung ở thục bờ dài rồi thì ngày sớ riêng rồi thì ngày sớ chập bên máu nhung có cứ xa có đôi nơi bạn sọc ở chân ắt miên chụp bánh hà ấy tiền tiền ắt miên chụp tiền tiền không chào con trai sầm rạp ở bộ sợi đan lên nó đại ban đang chơi màu thưa ca bộ sợi đại rương hai đại con bạn chụp tối chà hai con ông cầm thì dương ni phòng này có miền chia cần chọc thảm cả mặt tây mặt tối sầm rạp chun tận đó bọn sấy đại cần chọc thảm cả thành nước dương ban một pi mà cha sponsor miền đôi chía crom on si khé khé ai cả tây ạ cho là nặng rồi chắc ba khơi cầm rong tị bay nâng tị bốn đại sát nơi con ông nằm bón sẽ được cái gì sai cứ tham xu phiền cửa sọc nâng chờ lòng con ông tên cho trang viên cả cán rồi crom đang miền lụt tây hạ chìm cắm nâng tây lồng hai cái chụp mót sầm một cán tây nghe xuống lụt mẹ bằng môn trầm tại pram rơi lá nâng khai chi mà cha cả mặt sân này đấy nâng tây liếm liếm căn tài bị xé lúc nè ai băng rầm lúa đòi miếng cà phạ sắm ráp bò rầm lầm ớt sồn tùng nè tùng nồng mà can lế sồn đót sồn cà sấp sồn cà sấp rầm bún pi cà sấp rầm bấy nằng pi bầy đàng mốt bị yếu chia phần lật tập phở cho bón sốt mùi rối phi rồi phần lật đói phải trái cho vị chia tùng nếp chống cay bằng ọ đòi chlón cắt cá sao chiều bái bây giờ sáng giáng lên là on nâng tổ tua ban mệt đầy đòi trán đại kế tổ tua xoan thả chia phần lật tập phở là ọ đắt kề nơi cho bón hỏi chưa chạy đói sẽ trải rộp liên nẹ nơi lớp bị phục lục. Lúc nẹ ai rộp chữ Most Be You tam rìa Facebook page Most Be You Cambodia rưu tùm nẹ tùm nông 8 tu rửa sạp lệch xôn chất sắp rạm bấy, pram rồi, bấy rồi. Tất rãi thua mà chết bạc tôm mà bọn, miễn bê hạ rổ hốt đo tử, pram pi chốt pram buồn. Bị xa hỏi thua ai lúc nẹ miễn sốc cập hiệp là ồ, xâm rọc mênh chiêng vầy. Tất rãi thua mà chết bạc tôm mà bọn, cả mong phim đặc đo kế hạ than phim. Chà này cái chia thẳng cả bằng tình mình tối, đại dương tự tôi bằng pi mà chắc sponsor hay có chung tự đo và ôn sợi phòng này. Chỉ trong cao nếp ôn sợi miễn ở vầy, bạc đam phá nhà tự cảm tu sân này kể chốn, và đôi chỉ cả thằng này dòng nó cuốn đo mà chắc ôn thông cảm thị đại. Chỉ trong cái này chúng tôi sẽ ổn đoán mà chào ổn thăm nâng sử dụng Diamond Media hay có sống chung bò ai mà chào sponsor nâng Diamond Media mình như châu căn cả trái xâm rạp rừng ra tiếng ổn phong đáy cứ chỉ rừng đại nâng chung chụp tối xong bụng mại bông bông đập đòi ca kết nâng phía trả nà bần tái ba mình chưa xong công bảo mạng chị chọn gói và sân ba lục nẹt miền trong năm Aram trong sắp xài nơi phần là tập hòa liền lý nông cam thì đi trai đường thốt xong tùm nẹt tùm nông mà càng thét đài mần mẹ điên bà mần trăm tay bần nốt và sân bà bây mất rưu gặp bộ mai bóng ổn miền rương ra để luôn bàn chụp tỏa trong thua ca chạy rùm lên nơi nông cam thì đi trai đường thốt ní lục nẹt của ai thua ca chát một càng thét rồi bỏ đài mần mẹ điên bàn được nhiều phòng đài xâm rạp cam thì đi trai đường thốt nơi nông đi trai ní bàn chiên chôn một đo tì bằng chọc hỏi nhưng khi nhóm xôm sân ở gia tha nâng vơ trở lọc một chút bộ mai bóng ổn lục dây lục ta nâng bây mất xa chỉ thơm mây mà đoàn tiết tam phê về lý nâng mong đọc đài xâm rạp bê nít nhóm bát xem chung nố nên khi nhóm bì giá xôm ổ cốn xôm chung điệp liền tức rai thơm mà chết bạc tông mô bọn bây hạ rô hốt đo bạm bơ chất bạm buồn vừa ai sọc thiệp lọ khâm anh chương quay bì thơm mà chết tê có mong phliếm đặc đo kê hạ than phliếm không hôn si khê khê anh kê tê hạ trò nạ trọt chắc bác hai cầm rông thị bay đến tỷ bốn thật khăn đồng bọn sẽ cách bì xảy hãng xua phiên có sao nâng cho lông khăn tê sẽ cho chăng dìm cả căng trọt rông trên miên lộ tê hạ chi và cắn nâng tê lòng hai cái chó bọn xa mọt bóng môn trăng tại bác rồi đà la lộ nên nâng khai chi mà chả cảm sợt đây nâng tê phiếm phiếm bóng rồng lùa sọt mùi rôi phê rôi đòi khăn miên ca bạc Most Be You anh kê tê hệ xa xâm rõ nâng sọc phiếp đã tự tù bán mê đài giáo trang tự tù sọc con phiếp là ọ đặt kê nơi châu